ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسوله الأكرم الذي بعث إلى كافة الناس والأمم، وعلى آله وصحبه الذين ارتووا من منبع العلم والحكم ثم رفعوا راية الإسلام والقيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال الله عز وجل: إذا قلتم فاعدلوا ولو على أنفسكم. Muazzaz, kabil ehteram ARU-r kongresor tamam membar ókkol, ARU tamam bodi ókkol, ar fura koumor zedún dase mani daniswar ókkol asé, ar fura koumor zedún politician ókkol asé, siyasatdan ókkol, ar zedún activist ókkol asé, ar refugee camp or maze zedún manúic ókkol asó, siyasot loiyaré taallukat tákileyó tákouk, siyasot sára zindigi goródde óileó, tamam refugee camp ókkolor zimmadar ókkol, ar fura duniyair maze ham gorédde organization loiyaré tamam jamaat ókkol, jamaator bodi ókkol, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja ARU-r kongresor toró loiyaré tamam Rohingya koumor zedún fura duniyair maze ham gorédde asé, politician ókkol, activist ókkol, organization ókkol, ar refugee camp or maze zedún dase mani party ókkol asé, abar tamam duniyair maze zedún ham gorédde asé, beggúnore ekkán message foóñsaidde, message iyanore onora Allar waste báfiyaré, amanotor sáñte, sadakotor sáñte, imandarir sáñte, wafadarir sáñte, koumor dase soledde haliyan ze Bangladesh government special team, Bangladeshor dase mani department, ar Burmar dase mani special refugee repatriation gorédde team ókkol, ze ekkán niki haliyan situation ore foida goríbolla sar, e mutallekor maze onorattún beggúnottún suca foribo, báfa foribo, fura koumore hono kisimor conspiracy ttún, hono kisimor dase mani nuksani foóñsar dinottún basonnan onora zimmadari, onorar foriza iyan. Kiyólla, zetebar foijjonto refugee óiye, hono kisimor faida sára, complete dase mani solution sára refugee ókkol wafes óiye. Bormar military government e ibá Rohingya koumor tamam kurbanire, mehennotore, tamam kisimor zulum setumore ek kinare rakiyaré, zibá uggúa Bormar special military fokkottún zibá team asé, Rohingya koumore Bangladeshottún repatriation goríbolla, ítara ze uggúa game kélar, Bangladesh government híyanor maze ekmot óile ók, Bangladeshor special team ekmot óile ók, kintu ze andazor uore, ze mahulor uore, zedún foijjonto dini dhakor torfainor malumat ókkol aiccé, e malumator zoriya yián buza zadde ki yián hoilé, ibá uggúa dhoóñr conspiracy, ódode Rohingya koum dase zendilla niki hono kisimor fawaid sára Arkanor maze wafes óiye, hono hukukat sára, híndilla kisimor uggúa plan policy dase mani murattab ódde yián dase mani musaddaka ettalaat ókkol aiccé, malumat ókkol aiccé, information share óiye. Yián sobse foila cúrur maze uggúa mozlum koum, ze mozlum koumor kurbani ókkol honikottú no búlon sa. Tará ze nuksan ókkol utáiye hín no búlon sa. Bangladeshor special team, government, departments beggúnore yián aroz gorídde, Bangladeshor government e beintaha Rohingya koumor sáñt diye, Bangladeshor zonogone, public e beintaha sáñt diye, zinor kurbani bemesal, zinore tarikor maze cúnar hórof loi leká foribo. E Bormar zalem hókumote, zalem military hókumote, zibá niki abar game kélaiyaré, conspiracy tahátor maze muktalef maincóre use goríyaré, muktalef cokolor maze organization ókkol use goríyaré, zibá uggúa tará game kélai kélai dase mani añáráre sekos diye. Yián beci kabile afsus. Bormar special team e ze formula banaiye, hé formular maze Bangladeshor special team yián ekmot ónnan beintaha kabile muzammot, beintaha dase kabile afsus. Bangladeshor public e, zonogone, eriyar maincé edún kurbani, edún mehénnot gorí baade abar Bormar conspiracy r maze aiyon hoódde yián beintaha beci kabile afsus. Héndilla ówa foille edún kurbani ke diya foijje, edún help kiyólla gora foijje, refugee issue yián alami issue kiyólla bana foijje. Ibá uggúa boro dóronor dase mani sinta bábona goródde wokto. Yar baade koumor zedún dase mani siyasot goródde manúic ókkol asé, organization loi asé, individual asé, beggúnore yián apil gorídde ki yián hoilé, háli yián Bormar special team e Bangladeshor government loi, Bangladeshor dase mani muktalef department loi, concern raké de department loiyaré ze ekkán niki mahul aparaito sar. E mahul yiánore añárattú deeply tehkik goron sa. E mahul ibá zibá banaito sar, yián duni dece, yiánor dóriya ki añárar ekkán root cause yián asé, yián solution óibo de, complete solution óibo de, naki asé mani ódode adura, ba zibá niki añárar dakka mari, duñra diye, foóñsa diye, Bormar zalem hókumote añárare hono kisimor right no de, hók no de, hé doronor uggúa plan policy soledde. Ín beggúnore tehkik goron sa, hono doronor hono uggúa maincé, hono body loi, koumor de asé mani mustakbelore átot no lon sa. Cahe refugee camp or mazé táke de organization ókkol, yá de asé mani ARU mazé táke de hono member ókkol, yá de asé mani hono duniyar de asé mani Bormar bútore asé de Rohingya koumor politician ókkol, Rengunor mazé asé, Aikkafor mazé asé, endilla zaga zaga asé. Hítara yó hono kisimor de asé mani nizor mafahator mazé, nizor maslahator mazé aiyóre hono kisimor de asé honike misuse gorí no faron sa. E koum ibá lamba zamana foijjonto misuse or mazé misuse óiye. Zimmadar ókkole misuse goijjé, politician ókkole misuse goijjé, decor bútore misuse goijjé, baáre refugee camp or mazé misuse goijjé. Ibá uggúa dhoóñr uggúa de asé mani conspiracy. Bar bar añárar koumore use goríyore tará añárare abar cekest di fele ódode. Ibá beintaha báfe de okto, beintaha sinta báfona gore de okto. Ibár mazé tamam duniyar mazé zedún ham gore de asé, British or mazé asé, Europe or mazé asé, Americar mazé asé, Australia r mazé asé, Malaysia r mazé asé, Japan or mazé asé, muktalif duniyar zagar mazé ókkol asé, beggúnottú de asé mani yiánor mazé respond di faron sa. Hono dhahottún, honike, hono doronor, hono between two countries, ekkán niki conspiracy tahátor mazé ekkán héndilla kessú de asé mani ham óito sar. Kiyá añí acá gorí de Bangladecor expert ókkole, Bangladecor de asé mani sintabid ókkole, Bangladecor politician hono dine yiánore accept no goríbo. Óit fare conspiracy tahátor mazé hono, tará yó hono kisimor Bangladecor special team, hono kisimor conspiracy cikar no hono game soler né, yiánore gom gorí Bangladecor government ottún, Bangladecor department ókkolottún báfon sa. Hono Bormai de asé mani Bangladecor government edún kurbani diye, e kurbanir bokara banaibálla buli hono kisimor conspiracy game solaiyóre hono de asé mani, hono kisimor right sára, hono kisimor curut wagaira sára, uggúa formula hono toiyar ónne hono. Yián Bangladecolla buli are beintaha de asé ekkán azabor sobob bonibo yián. Zodi gorót de óite gile. Añí acá gorí de, edún kurbani diyóre, edún mehénot gorí tará endilla goríbo de yián dehá no zar. E koumor tamam masail ókkol endilla muckilator mazé ónor baade, añí yián acá no gorír, hono uggúa manúic hono kisimor conspiracy r mazé aiyóre, yá ARU r fokkóttu ók goi, yá oinno organization or fokkóttu ók goi, yá Rengunor mazé asé ítara ók, yá Mongdu, Busidong, Arkanor mazé asé manúic ók goi, endilla uggúa mozolum koumorore conspiracy goríyore, hono kisimor game kélaiyore, Rohingya refugee r kurbanire de asé mani borbad no don sa. Yián beintaha báfe de okto, ar refugee camp or mazé asé de tamam uggúa manúic, fottek góror manúic, fottek zon, onoráttu right asé. Onorá hon hálotor mazé óile, keén óile, hondilla óile, onorá de asé mani eçe nizor decor mazé zaiba de. Yián onorár right asé yián. Fura duniyar takot, fura duniyar mehénnot onorár fúañti asé. OIC asé, boro boro dec ókkol asé. Motor, saiyó, refugee r mazé asé de party ókkol, refugee r mazé asé de báiyain ókkol, hono conspiracy tahátor mazé aiyóre, hono golot formular mazé hono estemal zodi ó de óite gile beintaha nuksan óibo. Zodi Bormar government or team zibá kélar, yá Rohingya koumor hono maincé kélar, hítarare hoóidde, onorá decor mazé asé de, Aikkafor mazé asé, zaga zaga de asé mani IDP camp asé, ín héçe decor bútore asé, zodi Bormar government e bálai goittó saá de óite gile tarare ze hók diya foré héçe bútore gine dito hók, hók. Tóile dahá zaibo, ítarare zodi hók de óite gile bála gorí, tóile refugee ókkolore yó de asé mani dibo de yián buzá zaibo. Decor bútore asé ínore kessú hók no di, bana ekkán de asé mani masail baade muckilat yián niki duniyai pressure der, yiánore hól goríbolla buli are, game kélaiyore, conspiracy goríyore, boro doronor cokkorbazi goríyore, dukabazi gorí, cheating goríyore, hono masum refugee ókkolore ekkán tarare hono kurbanir bokara bana zanne, beintaha sinta báfona gora foribo. Allah taala ye Kuranor mazé hoiye, maincóttun hámica bála hotá hoó de, hók hotá hoó de, héndilla maincór fúañti táka foribo. Toi héndilla manúic ínor fúañti Allah táke de. Allah ye hoó de ki, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ai iman wala ókkol, tuáñra Allare dhoro, ar tuáñra bála maincór fúañti táko, yá boni zaibo. Ar hotá hoile insaf, adol, imandari, wafadarir sáñte koumolla hotá hoó foribo. إذا قلتم فاعدلوا. Nizolla óile udda, nizolla mone hoile muckil ók goi. Hono mikká misuse no foribo. Ze koumor bútottun manúic niliyare, koumor de asé mani mehénnotore borbad dibolla buliyare, sazicor mazé, conspiracy r mazé estemal ó, koumore misuse goríbolla, híbar tái duniyar mazé yó de asé mani azab musallot óibo, kiyamotor maçor mazé Allah taala híbare no cúribo. Híba mone hoile department ók goi, special team ók goi, special envoy ók goi, yá hono de asé mani organization or head ók goi, chairman ók goi, ze ók goi, Allah taala no cúribo. Hétolla golot estemal no ón sa, ar koumore golot estemal no gorón sa. Hétolla tamam duniyar zedún expert ókkol asé, onoráttu sorgorom ón sa, yiánor masala zibá niki hali yián uggúa de asé mani soler, ibár mazé añáráttu tawajju don sa. Social media r mazé, héndilla de asé mani electronic media r mazé, printing media r mazé, muktalif tools loiyare, añárattún yián de asé mani, hono dóronor conspiracy ódde óite gile yiánoré añárattún hámaka nakam goríbolla bóli añárattún ahéri dom foijjonto kucíc gorá foribó. International body ókkolore, media torof loiyaré, endilla OIC r mazé ódi fura duniyar mazé añárattún yián de asé ki gorá foribó? Nocor gorá foribó, ercad gorá foribó, zana foribó. Allah taala ye añáráre, onoráre, refugee kemore, tamam hukukát loiyaré, endilla Arkanor masail ókkol hól goríbolla, bála awazor mazé estemal óibolla, bála ham goríyaré de asé mani duniyattú zaibolla beggúnore toufik ata gorouk. Hono kisimor hono conspirator ókkole zodi endilla kélat de óite gile, Allah taala ye tarare hedayet douk, tarare sóhi somoj ata gorouk, hono golot hamottún Allah taala ye tarare hefazot gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.